א גוט מארגן, מאנטאג פרשת מטות מסעי. ס'איז צוויי פרשות again די וואך, אבער יעצט גיימיר לערנען פרשת מטות, און היינט וויבאלד איך האב א נסיעה coming up און איך דארף פליען צום airport באלד, וועל איך אריינכאפן יעצט, מ'גייט פארלערנען צוויי שיעורים יעצט, ובמילא גיי איך מאכן בקיצור נמרץ גיין אריין גלייך אינעם מאנטאג'דיגע שיעור, און נאכדעם וועלן מיר שוין פארלערנען דעם דינסטאג'דיגן שיעור, ווייל אונז ווייסט מען די future. אונז ווייסט מיר יעצט שוין וואס גייט זיין מאנטאג און דינסטאג. על כל פנים, אזוי גרייט איך מיך אן אז ווען איך קום אן דארטן זאל איך נישט דארפן גלייך ארויסגיין פון airplane און גלייך פארלערנען דעם שיעור, איך קען זיך אביסל איבערנעכטיגן און נאכדעם פארלערנען די שיעור דארטן. so מיטהאלטן און כ'וועל מיטטיילן פון דארטן בעז השם וויפיל איך קען. און א גרויסן שכוח נאכאמאל פאר אלע תומכים. און אינטערעסאנטע זאך, שבת האב איך געהאט, איינער קלאפט ביים טיר, איך עפן די טיר אין די גרויסע היצן, ווער ס'האט מיטגעהאלטן שבת איז געווען נישט נישט קאלט, און א איד קומט אן און ער זאגט איך וויל פשוט איבערגעבן א שכוח, און אזוי שמועסנדיג, איך בין אריין און ווייטער מיט חרוזת ביי די סעודה, האב איך געזען דער געדענקט יעדעס ווארט וואס איך האב אמאל געזאגט אויף די שיעור, אז כ'האב מיך אנגעהויבן דערשרעקן אז אפשר מוז איך וואטשן וואס איך רעד, ווייל כ'מוז ארויס וואטשן וואס איך רעד, ווייל ווייסט איך מיין, איך לערן פאר פאר אידן זיי איבער די גאנצע וועלט וואס הערן צו, אבער איך האב נישט, כ'האב מיך פון גארנישט געשעמט וואס ער האט מיך געזאגט, ער געדענקט אבער יעדע מאמר און יעדן יעדע תורה'לע וואס איך האב געזאגט אמאל, איך בין געווען ממש נתפעל, און ער האט מיך פשוט געקומען זאגן, ער האט געוואקט א מהלך, ער האט געוואלט מיך זאגן שכוח, אבער ער זאגט איך האב נישט דיין number, און און בכלל מענטשן call ן, איך זאג עס דאך א גאנצע צייט מענטשן call ן, איך וויל נישט זיין א caller, איך וויל איינער וואס האט דיך עס געזאגט. אזוי איז אים געבליצן א האלבע שעה און ער איז דורכגעגאנגען certain זאכן וואס ער האט געהאט questions אויף, וואס ער האט געפרעגט דורכאויס די שיעורים און אלע זאכן. anyways, איך האב עס appreciated, שכוח. ער האט מיך געבעטן איך זאל נישט זאגן זיין נאמען, איך ממש, איך האלט מיך זייער שטארק איין איך זאל עס נישט זאגן ווייל איך פיל אז עס קומט זיך אים א גרויסן שכוח. און נישט אז יעדער מוז קומען יעצט לויפן צו מיין דעיס, ווייל מ'קען דאך נישט וויסן ווען מיין סעודה, ער איז געקומען צוויי מאל, איינמאל בין איך נאך געווען אין בית מדרש, די צווייטע מאל איז ער געקומען נאכאמאל. על כל פנים, ער איז געווען נישט ווייט אין די געגנט. שוין. so, איך נעם אן די שכוח פון דערווייטנס אויכעט, א phone call איז אויך פיין, און אין די גאסן ביי די חתונות ווען איך גיי טרעפן מיך מענטשן זאגן מיר. די היינטיגע שיעור קוקט, ווער ס'קוקט און זעט, זעט אז איך האב נייע ברילן. די בריל איז א בריל וואס ווערט טונקל אין די זון, איך האב עס ב ה ספעציעל יעצט געקויפט, איינגעשאפט, איינגעקויפט פאר טאקע אין אינדיע דארטן, איך זאל נישט דארפן, איך האב נישט ליב ארויפצולייגן sunglasses על גבי גלעזער, ווייל דעמאלטס איז קוים וואס מען קען זען מיין נאז, האב איך שוין געקויפט אזא בריל וואס ער טוישט זיך איין, ער אזוי ווי ער זעט די זון, reflect ער אזוי ווי די לבנה, די לבנה שיינט צוריק, ער ווערט פארשווארצט אזוי. על כל פנים, אזוי בין איך געווען דארט ביי מיין ידיד שולי, און ביי Main Street Travel, ביי Main Street, sorry, Main Street Optical, אין פאמאנא, זאגט ער מיך ער וויל ער וויל sponsor ן דעם שיעור. זאג איך אים, געזונטערהייט, כ'האב אים באצאלט פאר די בריל, און ער האט גע sponsor ט די שיעור, און ס'איז געווען א געוואלדיגע קידוש השם, ווייל איך איך האב שוין אמאל גערעדט וועגן אים, און ער זאגט איך האב געזען א מורא'דיגע זאך, יעדער איינער האט מיך אפגעשטעלט רעדן וועגן דעם, זאגט ער מיך ס'האט א מורא'דיגע כח, you will not believe זאגט ער מיך, you will not believe, איז א ענגלישער, זאגט ער מיך, וויפיל מענטשן, מינע מענטשן הערן עס אויס. אזעלכע ער האט נישט קיינמאל גע'חלומ'ט. so, שכוח פאר שולי און פאר די גאנצע עולם דארטן. און ס'האט צוויי branches, ס'האט איינס אין מאנסי, דארטן ארבעט ראזענפעלד, דארט האב איך אים געטראפן פאריגס מאל לערנען די שיעור. און דא אין פאמאנא איז ער געווען דארטן, א הערליכע שיינע געשעפט. די מעלה פון דעם איז, איך האב עס אמאל גענוצט שוין, ווען מיין שייעלע, זיין גלעזער איז צובראכן געווארן אין קעמפ, איך בין צוריק געקומען און גלייך אראפ די exit, ער איז ממש אויף די exit פון די פאליסעידס, 3 מינוט, אהין געגאנגען, מ'האט מיר פארראכטן די בריל און צוריק אריין ביז אין חדר אריין, אה איך בין געבליבן איבערשלאפן אינדערהיים, but ס'איז א גוטע עצה ווען מ'פארט ארויף אין די country די anyways, ס'איז ממש צוויי דריי מינוט אראפצופארן פון די exit, און ס'איז דארט ממש לעבן עווערגרין uptown, און נאך געשעפטן וואס זענען דא דארטן, זייער א געשמאקע געשעפט, א ריזיגע אויסוואל פון ברילן. so, א שכוח און און שוין, לאמיר אריינגיין ווייטער דא. זאגט די הייליגע תורה, אונז גיימיר יעצט ליינען מטות, קאפיטל ל', פסוק ח', און אונז האלט מען אינמיטן דא א א issue, א issue, וואס איז issue? בשום א issue, יעצט איז דא א issue דא. יעצט איך נעכטן האבן מיר גערעדט דא, ואם אינו אביה אותה, אויב די טאטע איז ביום שמעו כל נדרי ושריו, אם הותיר לאיש, ואם הותיר לאיש, אויב איז זיין א כלה צו א מאן, א ארוסה, ודרעהו אליה, אויב מפתה שעור עזרא נפשו, יעצט גייט מען ווייטער, ושמע אישה, און איר מאן וועט הערן ביום שמעו אינעם טאג וואס ער האט געהערט אז זי האט געמאכט א נדר, והחריש לה, און זי וועט שווייגן, זי וועט נישט שטערן, וקמו נדריה, און די נדרים וועלן בלייבן שטיין, ואסרנה איר איסורים, אשר אסרה וואס זי האט גע'אסר'ט על נפשה אויף איר זעהל, יקומו, וועט בלייבן שטיין, וישמע בעלה, איר מאן וועט הערן, ביום דשמע, און טאג וואס זי וועט הערן וישתוק לה, און זי שווייגן, ויקומו נדריה, און די נדר וועט בלייבן שטיין, ואסרוה, און איר איסור די אסרות על נפשה, יקומו וועט בלייבן שטיין. ואם ביום, אויב ס'איז געווען אין דעם טאג שמוע אישה יניא אותה, אויב דער מאן וועט הערן די נדר, און ער וועט עס יא, ער וועט, וועט ער איר פארמיידן פונעם נדר והפר, ער וועט עס צעשטערן את נדרה איר נדר אשר עליה וואס אויף איר, ואת מבטא, און דאס אויסרעדן. שפתיה, פון אירע ליפן אשר אסרה על נפשה וואס זי גע'אסר'ט אויף איר זעהל, דאס מיינט זיך אויב דער טאטע האט איר אויך האט עס אויך פארשטערט, דעמאלטס ווערט צעשטערט די נדר, און והשם יסלח לה, דער אייבערשטער וועט איר מוחל זיין. זעהן מיר דא זייער ענליכע לשונות פון די כל נדרי, נאר זאגט מען ונסלח, די זעלבע זאך האט אלע ספרים של קודש שרייבן וואס מיינט די כל נדרי, וואס איז די כל נדרי, עס איז התרת נדרים דא, עס איז מער פון דעם, כאילו דער אייבערשטער איז זיך מתיר מתיר נדר, אז כלל ישראל און צווישן כלל ישראל און אידיש און די אידן אפילו מיט אידן וואס האבן געזינדיגט און זיי בעצם וואלטן זיי געדארפט באקומען געפערליכע שטראפן און און מען איז מתיר אלע די נדרים און איסורים און ונסלח ונסלח לכל עדת לכל עדת בני ישראל איי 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 איי. so די פסוק גיט, ונדר אלמנה וגרושה, טאמער א אלמנה וואס האט נישט קיין מאן ליידער, און א גרושה וואס האט אויך נישט קיין מאן יעצט, און זי האט זי געמאכט אזא נדר, כל אשר אסרה על נפשה, אלע וואס זי האט גע'אסר'ט אויף איר זעהל, יקום עליה בלייבט שטיין ווייל זי האט נישט ווער ס'זאל עס צושטערן. און דר ארמלה ומסרחה, כל דאסרות על נפשה יקום עלה, וועט בלייבן שטיין. ואם בית אישה, און אויב. אין הויז פון איר מאן, דאס מיינט נאך די חתונה האט זי געמאכט א נדר, או אסרה איסור, אדער זי גע'אסר'ט א איסור, על נפשה אויף איר זעהל, בשבועה מיט א שבועה, דעמאלטס עמער זעהן מארגן וואס גייט פארקומען מיט דעם. זאג גייט מען ווייטער אין נביא אריין דא, גייט מען פארציילן ווייטער וויאזוי די בני ראובן האט האט משה רבינו אויסגעטיילט די נחלאות דארטן אויף די עבר הירדן, אין יהושע י ג פסוק כ א. וכל ערי המישור, און אלע שטעט דארטן פונעם פלאך, די מישור מיינט צו זאגן די plain, די plain פון ממרא, מישור, די פלאך, פלאכע לאנד דארטן, וכל ממלכות, און די אלע קעניגרייכן פון סיחון מלך האמורי אשר מלך בחשבון, פון סיחון מלך האמורי וואס איז געקעניגט דארטן אין חשבון אשר הכה משה אותו, משה האט אים דארטן געגעבן גוטע קלעפ, ואת נשיאי מדיין, און די הארן פון מדיין, את עוי, ואת רקם, ואת צור, ואת חור, ואת רבע, נסיכי סיחון, די הארן פון סיחון יושבי הארץ, זיי זיצן דארטן אינעם לאנד, וכל כרבי מישור וכל מלכות סיחון מלכי האמוראים, דמלך בחשבון, דמחו משה יסע, ויעש רב רבי מדיין, יעש עוי ויעש רקם ויעש צור ויעש חור ויעש רבע, רב רבי סיחון יעש וערב. ואת בלעם בן בעור, wow ער קומט צוריק אויף די scene יעצט, אונז געדענקט מען בלעם נאך פון פאריגע וואכדיגע פרשה, און בלעם איז back אין די scene, אבער דאס מאל איז עס פערטיג, דאס מאל איז א כאמעיני situation. מען האט אים געענדיגט דא, דעם בלעם בן בעור הקוסם, דער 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 כישוף מאכער, דעם קוסם, הרגו בני ישראל בחרב, על חלליהם, זיי האבן אים געהארגעט דא מיט א שווערד, על חלליהם, מיט צווישן זיי דערשלאגענע דארטן אין מדין. איז דא אויף דעם פארציילט די גמרא א שיינע אינטערעסאנטע זאך וואס איז געווען, אז בלעם האט מיט כישוף אנגעהויבן צו פליען דארטן, און מען האט אים געוויזן די ציץ, פנחס האט געוויזן די ציץ, און ער איז געפאלן, און מען האט אים געמאכט מיט אים ד' מיתות בית דין. דאס הייסט, מען האט אים, ס'איז געווען א כאפצעם, די ערשטע major כאפצעם וואס איז געווען, מען האט געמאכט מיט בלעם. ויעש בלעם בר בעור קסמו קטלו בני ישראל בחרבה על כתליים. ויהי, און יעצט גייט מען פארציילן, עס איז געווען די גבול בני ראובן הירדן וגבול זאת נחלת בני ראובן למשפחותם הערים וחצריהם. מ'האט יעצט געענדיגט רעכענען וואס זענען געווען די גבולים דארטן פון ראובן דארטן אין די זייט פון ירדן. ויהי תחום בני ראובן ירדן ותחומי דא אחסנות בני ראובן לזרע יסון קרבי פצחיהם. יעצט גייט מען פארציילן וואס איז געווען מיט דעם שבט גד וואס זיי האבן אויך געבעטן אז זיי ווילן בלייבן דארטן. ויהי אזוי ווי די וואכעדיגע פרשה זעהן מיר אונז אז אז גד האט געזאגט אז דא אונז האבן מיר דאך אסאך שעפעלעך, און אונז דארף מען דא איז דא אסאך פאשע, לאמיר בלייבן דא. און ער האט געבעטן דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האט געזאגט יא, מען קען געבן, so דא זעט מען דאס וואס משה האט דעמאלטס געגעבן, ויתן משה, משה האט געגעבן למטה גד צו די שבט פון גד, לבני גד, למשפחותם צו די קינדער פון גד, פאר זייערע משפחות. יעצט גייען מיר אריין א רגע, ויהב משה לשבטי דגד, לבני גד, לזרעי יאסון. יעצט גייען מיר ווייטער דא אין תהילים קאפיטל מ ד פסוק ח', און דא האבן מיר יעצט געהאלטן מיטן פארציילן דארט די בני קרח האבן געבעטן דעם אייבערשטן דארטן אז אפילו אין די צייט פון גלות ווען עס גייט מיר זיין אין די down, אונז האמיר האבן אסאך צייטן וואס אונז האמיר ליידער כאילו זעהן אזא מין הסתרת פנים, עמער אונז קיינמאל נישט פארגעסן דיר, אונז האמיר האפן מיט דיר ווייטער אפילו אין די שווערסטע צייטן, אפילו א מענטש גייט דורך אזאך און אזא הסתרת פנים, אזא הסתרת פנים. נאך אלץ לויבן מיר אונז און דאנקן מיר די אייבערשטער ווייל אונז ווייסן אז באמת באמת, כאטש עס קוקט אויס ווי א הסתר פנים, איז די אייבערשטער מיט אונז א גאנצע צייט. קאפיטל מ ד, פסוק ח', כי הושעתנו מצרינו, ווייל דו האסט אונז אלעמאל געהאלפן ווען ס'איז אונז געווען ענג, ומשנאינו, און אונזערע שונאים, הבישותו, האסטו פארשעמט, און באלוקים היללנו כל היום, באשעפער, דיך האבן מיר אייביג געלויבט. ושמך לעולם נודה סלה, און דיין נאמען האבן מיר אייביג געדאנקט, אף זנחת ותכלימנו, אפילו אין די צייטן וואס האט אויסגעקוקט אזוי שלעכט, עד כאילו דו האסט אונז פארלאזט, ותכלימנו, און דו האסט אונז פארשעמט, ולא תצא בצבאותינו, ביסט נישט ארויסגעגאנגען מיט אונזער מיליטער, אונז האבן געווינען, אונז האבן פארקערט, אונז האבן פארלוירן, אונז האבן געכאפט מפלות, און מ'האט אונז אזויפיל צוזאמגעשלאגן, מיט דעם אלעם לויבן מיר נאך אלץ דיין נאמען. תשיבני אחור, דו קערסט זיך, ס'קוקט אויס ווי דו קערסט זיך צוריקוועגס, מני צר פונעם פיינט, מוז מען צוריקלויפן וועגן די שונא, ומשנאינו און אונזערע שונאים שתו למו, האבן אויסגערויבט אונזער פארמעגנס, פאר זייערס וועגן, זיי האבן געכאפט, ס'האט אויסגעקוקט ווי ס'איז א הפקר וועלט דא. נו שוין, מיר גייען אריין מיט continue מיט נעקסטע וואך ווייטער דא. לאמיר גיין משנה מסכת פסחים פרק ח'. לויט די לויט די חסידישע ספרים איז די דריי וואכן, די דריי שבתים קעגן פסח שבועות און סוכות. so יעצט לויט דעם חשבון קומט מען האלט מען האלט אינמיטן חול המועד פסח. so קען מען אריינקריכן דא אין מסכת פסחים. מסכת פסחים פרק ח', משנה א', האשה, די הלכה איז אז ווען מען מאכט די קרבן פסח דארף מען זיך צוזאמזאמלען די עולם און מען מאכט אזעלכע גרופעס, אבער מען קען עס נישט עסן פון צוויי מנינים. דו מוזט כאפן דיין פלאץ און דאס איז דיין פלאץ. יעצט טאמער יענער האט געמאכט פאר דיך און יענער האט געמאכט פאר דיך, פאר וועם זאל מען גיין? מיין טאטע האט געמאכט, וואס טייטש אזוי? א טאטע איז צוגעוואוינט אז מען האט אינזין אייביג די קינדער, און נאכדעם די טאכטער האט חתונה געהאט, און אין זיין מח ליגט נאך אלץ, דארף מען זען אויף די טאכטער אויך, ביזדערווייל האט זי שוין א מאן, און די מאן האט האט איר איינגעראכטן אין איר זיין סדר, יעצט וואס טוט מען דא? זי האט, די טאטע האט גערעכנט און די מאן האט גערעכנט, ווי גייט מען דא? now, די ריכטיגע וועג פון שלום בית בעצם איז, אז מען דארף קענען let go, מען דארף קענען זיך באהעפטן, ודבק באיש, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו. דאס מיינט צו זאגן מען דארף קענען, אסאך מאל א טאטע, א קינד, א בחור איז אזוי connected מיט זיינע עלטערן, און ס'איז א הערליכע זאך, ס'איז א שיינע זאך, ס'איז די שענסטע זאך. אבער נאכדעם ווען מען האט חתונה, דארף מען קענען focus ן און געבן די גאנצע attention פאר די ווייב. אדער פארקערט, א פרוי האט חתונה, און ביז דערווייל איז זי געווען, זי איז געווען daddy's girl, זי איז געווען מאמי'ס אייביג זייער זייער דבוק אין די טאטע מאמע, אבער יעצט ווען מ'האט חתונה דארף מען פארשטיין אז עס דארף זיך connect ן און מער focus ן אויף איר מאן, אבער וואס איז טאמער זי איז נאך אזוי connected צו די טאטע און מ'גייט יעצט רעכענען די הלכות דא, איז וויאזוי וויאזוי געשענט עס דא, וואס דארף מען יעצט טון דא? גיימיר יעצט לערנען, האשה, א פרוי, בזמן שהיא בבית בעלה, ווען זי איז שוין אין איר הויז פון איר מאן, שחט עליה בעלה, האט איר מאן געשחט'ן פאר איר א קרבן פסח, ושחט עליה אביה, און די טאטע האט אויך געשחט'ן א קרבן פסח איר, וואס טוט מען דא? תאכל משל בעלה, זאל זי עסן פון איר מאנ'ס, הלכה רגל הראשון, הלכה רגל ראשון, אויב איז זי געגאנגען די ערשטע סדר נאכט לבית לעשות בבית אביה, צו מאכן אין איר טאטנ'ס הויז, און נישט אין איר מאנ'ס הויז, מען געגאנגען צום סדר צום טאטן, שחט עליה אביה ושחט עליה בעלה, זעלבע מעשה, דעמאלטס תאכל במקום שהיא רוצה. וויבאלד זי איז ביי איר טאטנ'ס הויז, קען זי אויך עסן ווי זי האט געוואלט בשעת'ן שעכטן. דאס הייסט איינמאל מ'האט שוין געשאכטן דארף זי עסן ווי זי האט געוואלט בשעת'ן שעכטן. יתום ששחטו עליו אפוטרופוס, א טאטע, א יתום נארמאל וואלט זיך, א קינד נארמאל פארלאזט זיך אויף די טאטע, אבער דא רעדט מען אז אז ער האט אפוטרופוס, און ליידער אונז ווייסט מיר אז נעבעך אז זייער אסאך מאל, ס'איז דא ליידער ס'איז דא פלעצער וואס א מענטש איז א יתום אדער א יתום אפילו די טאטע מאמע לעבן נאך, און זיי האבן נישט ווער ס'זאל זיך אומקוקן אויף זיי. ס'דא אזעלכע מאן זאכן פעלן, מ'זאל נישט וויסן פון דעם. נאכדעם איז דא א יתום וואס האט פארלוירן די טאטע, און ס'איז דא אפוטרופסים, דער איז יעדער איינער פלוצלינג, יעדער איינער נעמט זיך, מ'הייבט אן, ער נעמט מוסר זאגן, דער צווייטער נעמט שלאגן, דער דריטער דאס, מ'זאל נישט וויסן פון דעם אויך נישט. נאכדעם דא נעמען מענטשן וואס נעמען care, יא שיינע זאכן, מען נעמט קער, יעדער איינער וויל עפעס העלפן, נו נו, לאמיך דיך העלפן, לאמיר דיך העלפן, דאס איז זייער א שיינע זאך, אבער עס קען ארויסקומען דא אז איך האב דיך אנגעגרייט פאר דיך א קרבן פסח, איך האב דיך אנגעגרייט א קרבן פסח, איך האב דיך אפילו מיט אפוטרופסים אלע האבן אנגעגרייט א קרבן פסח דא, איז יתום ששחטו עליו אפוטרופסים, די אפוטרופסים אלע האבן געשחטן פאר אים, יאכל במקום שרוצה, זאל ער עסן דארט ווי ס'געפעלט אים ווי ער וויל. עבד של שני שותפים, ס'דא א עבד וואס ער האט פון צוויי שותפים, לא יאכל משל שניים, זאל נישט עסן פון ביידע. מי שחצי עבד וחצי בן חורין, ס'טייטש איינער האט האט באפרייט, זיי האט געהאט צוויי שותפים, איינער האט באפרייט, so איז א האלבע עבד און א האלבע בן חורין, אונז האבן שוין אפאר מאל גערעדט דאס וועגן דעם מסכת חגיגה, מסכת, איינע פון מסכת כ'געדענק שוין נישט ווי נאך, האבן מיר גערעדט וועגן דעם אז ס'איז פראבלעם דעמאלטס, וואס גייט געשען דעמאלטס, און די גמרא פרעגט, אין להם תקנה, תקנתו רבו ולא תקנתו את עבדו, די האר טאקע ער איז שוין פריי, אבער די ער בלייבט stuck ווייל ער איז א א מיט א מיט א איש שפחה קען ער נישט חתונה האבן ווייל ער איז א בן חורין, א האלבע בן חורין, מיט א בת חורין קען זי נישט חתונה האבן ווייל ער איז א האלבע עבד, so ער בלייבן א בחור און ער מוז דאך חתונה האבן, כי לשבת בראתו, האסט דאך באשאפן צו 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 באזעצן די וועלט, ער בלייבן אן אלטע בחור טויג נישט, attention, שדכנים, מען דארף care נעמען פון די זאכן. so וואס האט מען געטון? האט מען קויפן האט מען געצווינגען די צווייטע האר זאל אים באפרייען, אבער ביזדערווייל מען האט נאכנישט באפרייט און האלט ער זיך חצי עבד וחצי בן חורין, לא יאכל משל רבו, זאל ער נישט עסן פון זיין האר, זאל ער קענען עסן פון זיין אייגענע. משנה בית. האומר לעבדו, איינער זאגט פאר זיין קנעכט, און דא רעדט מען, די ברטנורא זאגט מען פון דווקא במלך ומלכה, דער קעניג זאגט פארן קנעכט, צא ושחוט עלי, גיי און שעכט פאר מיר את הפסח, די קרבן פסח. שחט גדי, אויב ער האט געשחט'ן א גדי, יאכל, קען ער עסן א גדי. שחט טלה, וואס די הלכה איז מ'קען מ'קען ברענגען סיי א גדי און סיי א טלה. א שעפסעלע אדער א ציגעלע. טאמער מ'האט געשחט'ן א שעפסעלע, האט מען געשחט'ן א טלה וואס איז א שעפסל, דאן יאכל קען ער עסן דאס. וואס טאמער שחט גדי וטלה, ער האט געשחט'ן א ציג מיט א שעפסל, יאכל מן הראשון דארף ער עסן פון דעם וואס ער האט די ערשטע געברענגט. שכח מה אמר לו רבו, טאמער האט פארגעסן וואס האט מיין האר געזאגט, כיצד יעשה, וואס זאל ער טון? ישחט טלה גדי ויאמר, ער זאל שעכטן סיי טלה און סיי גדי און ער זאל זאגן, אם גדי אמר לי רבי, אויב די האר האט מיך געזאגט אז גדי איז גדי שלו, וטלה שלי, און טלה איז מיינס, ואם טלה אמר לו רבי, איז טלה שלו, וגדי שלי. שטעלן זיך שוין די פראגע וואס הייסט כל מה שקנה עבד קנה רבו, דאס הייסט טלה שלי, וואס לעבסט עפעס א שלי? נאר מען נעמט זיך אויס און זאגט אז אז דער וואס פארקויפט עס אים זאגט אז דאס איז פאר דיך און ס'איז נישט ס'גייט נישט פאר די האר, מ'קען זיך אויסנעמען אזעלכע זאכן. שכח רבו מה אמר לו, די האר אליינס פארגעסן וואס ער האט געזאגט פאר אים, שניים יצאו לבית השריפה, מוז ער ביידע ארויסגיין פארברענען, ופטורים לעשות פסח שני, און עס איז פטור ווייל ער האט שוין געמאכט מיט דעם די שפריצן די בלוט מיט די זאכן, און so ער דארף שוין נישט ברענגען פסח שני אויך נישט. משנה פסחים פרק ח', משנה ג'. האומר לבניו, איינער זאגט פאר זיינע זין, הריני שוחט את הפסח על מי שיעלה מכם ראשון לירושלים. דער טאטע וויל מאכן excited די קינדער, ער זאגט, קינדערלעך טייערע, איך גיי שעכטן דעם קרבן פסח, ווער ס'קומט ארויף די ערשטע צו טאטי אין ירושלים, דער קען זוכה זיין די ערשטע, און ער וועט מזכה זיין פאר אלע אנדערע קינדער אויך. א שטיקל ס'איז א כיבוד. אזוי ווי ער גייט ער גייט בענטשן, ער גייט ער גייט זיין ביי תפילה, ער גייט זיין okay. איז וויאזוי ווייסט מען ווער איז דער ערשטער? כיוון שהכניס הראשון ראשו ורובו, עס דארף זיין ראשו ורובו, און זכה האט ער זוכה געווען בחלקו אין זיין חלק, און ער איז אויך זוכה אז ער איז מזכה את אחיו עמו, ער קען מזכה זיינע ברידערס מיט אים. לעולם נמנה עליו עד שיהא בו כזית לכל אחד ואחד. אלעמאל דארף מען ציילן, קען מען זיך ציילן אויף מענטשן ווילאנג ס'איז דא א כזית פאר יעדן איינעם. נמנה נמשכין את ידיים, אויב ער האט, ער האט זיך, מען קען זיך ציילן און משכ א, מען קען זיך ציילן אויף א שעפסל פון קרבן פסח און משכין את ידיים ממנו, און מען קען צוריק ציען ביז ווען? עד שישחט, ווילאנג ס'ווערט געשאכטן, רבי שמעון אומר אז נישט ביזן שעכטן נאר עד שיזרק עליו את הדם, ביז די בלוט ווערט געשפריצט. משנה ד' הממנה עם אחרים בחלקו, טאמער איינער פון די חבורה נעמט זיך א שותף צו זיין חלק, אן נעמען רשות פון די אנדערע מענטשן פון חבורה, ער קומט אן, חברותא דא. רשעים בני חבורה ליתן לו את שלו, מעגן די אנדערע חבורה מענטשן אים געבן די חלק, והוא אוכל משלו, און ער עסט צוזאמען מיט זיין שותף פון זיין חלק, והן אוכלים משלהן, און זיי עסן פון זייערס אויף זייער פלאץ. משנה ה', זב, א זב שראה שתי ראיות, די הלכה איז א זב וואס האט געזען צוויי ראיות, איז ער טמא 7 טעג, און די זיבעטע טאג דארף ער זיך טובל'ען, ביינאכט מעג ער שוין עסן קרבנות. so אויב ער האט געזען צוויי ראיות, און ס'איז אנגעקומען די זיבעטע טאג איז ערב פסח, שוחטין עליו בשביעי, קען מען שוין, מעג מען שעכטן פאר אים אין די זיבעטן טאג, נאכן זען דאס לעצטע מאל, און און כאטשיג ער טאר נאכנישט עסן בייטאג קיין קרבנות, אבער. אבער וויבאלד ער האט זיך שוין גע'טובל'ט, מעג מען אים שעכטן די קרבן פסח און ביינאכט גייט ער עסן די קרבן פסח. ראה שלש, אויב ער געזען דריי מאל, דעמאלטס איז די הלכה איז אז ער איז טמא 7 טעג, און די זיבעטע טאג דארף ער זיך טובל'ן, אבער ביינאכט טאר ער נאך אלץ נישט עסן, ער מוז די אכטן טאג ברענגען זיינע קרבנות, און נאכדעם ברענגען די קרבנות מעג ער עסן קרבנות. דאס הייסט, פאר ער ברענגט די קרבנות הייסט ער א מחוסר כיפורים. די קרבנות, דאס הייסט ער פעלט אין די כפרה, די קרבנות זענען מכפר. איז שחטן עליו בשמיני שלו, אויב ס'איז ערב פסח דעמאלטס, אין די אכטן טאג, מעג מען שוין שעכטן פאר אים. שומרת יום כנגד יום, דאס איז א פרוי וואס איז די דין איז אז זי איז טמא די טאג און זי דארף ווארטן איין טאג נאכדעם, א צווייטן טאג נאכן זען, און זי קען זיך טובל'ן די זעלבע טאג, און אויב זי זעט מער נישט ביז ביינאכט איז זי ריין. so שחטן עליה בשני שלה, מעג מען שעכטן פאר איר אויב ערב פסח איז איר צווייטן טאג, ראתה שניים אויב זי האט געזען 2 טעג שחטן עליה בשלישי, שעכט מען פון איר פאר איר אין די דריטן טאג, והזבה, די זבה מיינט שוין דריי מאל, שחטן עליה בשמיני, ווארט מען, אז טאמער די קרבן פסח איז, אויב ערב פסח איז די אכטן טאג, מעג מען שוין דעמאלטס שעכטן פאר איר. משנה ו', האונן, האונן, נישט מער געדאכט, מען זאל נישט וויסן פון דעם, א מענטש וואס פארלירט איינער פון די קרובים אין יענעם טאג, אין יענעם טאג וואס ער פארלירט די קרוב, הייסט ער א אונן. והמפקח את הגל, און איינער וואס גראבט אויף א בערגל וואס דארטן איז געווען debris, יעצט איז געווען אין ווענעזועלע א גרויסע earthquake און מען האלט נאך איינס אויפגראבן דארטן נעבעך, טרעפט דארטן bodies אונטער די rubble, אונטער די debris. so איינער וואס גייט און גראבט און מען ווייסט נישט קלאר צו עס גייט טרעפן א טויטן צו נישט, ס'איז א ספק צו גייט זיך ווערן טמא צו נישט, און קען זיין אז שוין טמא געווארן, ער ווייסט נאך נישט אז דא דארטן א טמא, נאכדעם ווען מען גראבט אויף טרעפט מען דארטן א טמא, ווייסט מען אז ער איז געווארן טמא, so קען ער נישט יעצט ברענגען קיין קרבן פסח, דארף ווארטן ביז פסח שני. so האונן והמפקח את הגל, איינער גייט אויף, ער גראבט אויף זיין דער בערגל, וכן מי שהבטיחו להוציאו מבית האסורים, איינער וואס האט אים צוגעזאגט אז ער גייט ארויסגיין פון תפיסה, דא רעדט מען פון א גוי'אישע תפיסה וואס מען קען נישט trust ן, מען ווייסט נישט. יא. והחולה, און א קראנקער, והזקן אן אלטער מענטש, שאינו יכול לאכול כזית, זיי קענען עסן א כזית, שוחטין עליהם, מעג מען שעכטן אויף זיי, ווייל דאס איז געווען בייטאג א אונן, טאר נאך בייטאג נישט עסן קיין קרבנות, אבער ביינאכט מעג ער שוין יא עסן. און די זעלבע זאך דער וואס גראבט אויף די בערגל, מען נעמט אן אז מסתמא לעבט דער מענטש אונטער די בערגל, וועגן דעם איז די אויפגראבן א טהור נאך. און די זעלבע זאך זאגט מען אויך, מסתמא וועט מען באפרייען די ארעסטירטן, מען דארף טראכטן פאזיטיוו, די קראנקער און די אלטע וועלן מסתמא קענען עסן א כזית, וועגן דעם מעג מען שעכטן אויף זיי די קרבן פסח און זיי מעגן עסן דערפון. על כולן אויף די אלע, אין שוחטין עליהם בפני עצמם, פאר זיי אליינס טאר מען עס נישט, טאר מען נישט שעכטן, שמא יביאו את הפסח לידי פסול, ווייל עס קען אויסקומען אז ס'וועט נישט ארויסקומען אזוי ווי ס'איז געווען, און ס'וועט אויסקומען אז די קרבן פסח איז פסול געווארן. לפיכך אם אירע בהם פסול, וואס הייסט, די אונן האט זיך שפעטער מטמא געווען, און די ארעסטירטע האט מען נישט באפרייט, די קראנקע און די אלטע זענען ערגער געווארן, זיי האבן נישט געקענט עסן, פטורים מלעשות פסח שני, זענען זיי פטור צו מאכן פסח שני, ווייל בשעת'ן געשעכטן זענען זיי געווען legitimate eligible עסערס, און מען האט געשפריצט די בלוט פאר זיי, האבן זיי שוין מקיים געווען די מצוה פון קרבן פסח וואס דאס איז די עיקר געשפריצן די בלוט, חוץ מן המפקח בגל. אויס דער וואס גראבט אויף דעם בערגל שהוא טמא מתחילתו, ווייל ער איז טמא געווארן שוין פון אנהייב, און מען טרעפט די טויטע, איז ער שוין געווען טמא פארדעם, ממילא איז א טומאת מת, און א טומאת מת איז טאקע פון די וואס ווערן וואס ווערן בארעכנט אלס די וואס דארפן גיין און ברענגען קרבן פסח, פסח שני. משנה ז', אין שוחטין את הפסח, מען טאר נישט שעכטן קרבן פסח על היחיד פאר איין מענטש אליינס, דברי רבי יהודה אלטער רבי יהודה, ורבי יוסי מתיר, רבי יוסי מתיר, אפילו חבורה של 100, אויב אפילו די חבורה האט 100 מענטשן, שאין יכולין לאכול כזית, ווייל זיי קענען נישט עסן קיין כזית, אין שוחטין עליהן, טאר מען נישט שעכטן פאר זיי. ואין עושין חבורות נשים ועבדים וקטנים, מען טאר נישט מאכן א חבורה פאר נאר פרויען און קנעכט און קליינע קינדער. דאס הייסט מען טאר נישט מאכן פאר פרויען מיט קנעכט צוזאמען, ווייל מען trust נישט, צניעות זאכן, מען טאר נישט מאכן אויך מיט קנעכט מיט קליינע קינדער, ווייל ס'איז דא א responsibility, מען קען נישט לאזן קליינע קינדער הפקר. און טאמער מ'לאזט זיי אליינס מיט מענטשן וואס האבן נישט קיין moral values, קען מען חלילה וחס אז די קינדער זאלן ווערן געשעדיגט, spiritually און physically און אלע זאכן. so זאגט מען, watch דיינע קינדער, basically זאגט מען, watch דיינע קינדער, watch דיינע פרויען, watch, basically, זיי responsible. משנה ח', אונן, א אונן, טובל, איז זיך טובל ערב פסח ואוכל את פסחו לערב, און ער מעג עסן א קרבן פסח ביינאכט, אבל לא בקדשים, קרבנות פלייש, נישט. השומע על מתו, איינער איז געוואר געווארן אז זיין קרוב איז אים געשטארבן, און ער איז נאך א אבל, ער איז נאך, ער איז נאך אים א אבל. והמלקט לו עצמות, די איינער וועלכע מ'האט צוזאמענגענומען די ביינער פון זיינע עלטערן וואס זענען שוין מיט א צייט צוריק געשטארבן, מ'האט גענומען און מ'האט, איך האב עס געזען אסאך מאל אין טאקע אין טוניזיע, האב איך געזען דאס טוען זיי, א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, מ'באערדיגט אים דארטן, און יארן שפעטער וויל מען, איז עס א כבוד, ס'איז א כיבוד וואס מ'טוט, ס'איז דא א עקסטערע חברה קדישא וואס זיי טוען דאס, זיי גראבן אויף די די מת און טראגן ארויף אויף ארץ ישראל לעבן זיי עלטערן דארטן אדער וואס, ס'איז א זאך וואס איז א upgrade פון די נאך די לוויה. טובל ואוכל בקדשים, איז ער זיך טובל און ער מעג אויך עסן די קרבנות פלייש ביינאכט. גר שנתגייר בערב פסח, א גר וואס האט זיך מגייר געווען ערב פסח, האט זיך מל געווען, בית שמאי אומרים טובל, אז ער איז זיך טובל, ואוכל און ער קען עסן את פסחו זיין קרבן פסח לערב ביינאכט. בית הלל אומרים, ניין, א פורש את ערלה איז כפורש מן הקבר, ס'איז די זעלבע זאך אזוי ווי ער וואלט זיך אפגעשיידט פון א קבר, דאס מיינט צו זאגן ער דארף באקומען אזוי ווי די קבר דארף ווארטן 7 טעג און באקומען די פרה אדומה זאל מען דאס אויך טון, ווייל איך האב מורא אז טאמער גייט ער זאגן וואס הייסט פאר יאר בין איך געווען טמא, טאמער די נעקסטע יאר וועט ער ווערן טמא וועט ער זאגן פאר יאר בין איך געווען טמא און די נעקסטע טאג האב איך שוין געקענט עסן, איך ווייס נישט וועלכע רב דו ביסט, און מיין רב האט מיך געלאזט און ממילא העט ער קומען צוקומען מיט דעם, האט בית הלל געזאגט אז ענדערש זאל ער מחמיר זיין אז ער זאל אויך די זעלבע טומאה האלטן כאילו עס זאל געווען טומאת מת. אזוי זאל ער זיך נישט איינרעדן אז דאס איז די וועג וואס מען קען טון. אבער לויט בית שמאי זעהן מיר אינטערעסאנטע זאך אז א מענטש וואס האט זיך מגייר געווען ערב פסח קען עסן די קרבן פסח, אויב האט זיך מגייר געווען די ערשטן טאג פסח שוין, דארף ער ווארטן א גאנץ יאר ווילאנג ער באקומט די קרבן פסח. זאגט די גמרא, מסכת פסחים דף פ ז עמוד א', די משנה האט גערעדט אז תאכל במקום שהיא רוצה א פרוי, עס האט זיך געציילט די קרבן פסח סיי ביי איר טאטן סיי ביי איר מאן, מעג זי עסן ביינאכט די סדר וועלכע קרבן פסח זי וויל, סיי פון טאטע אדער פונעם מאן, פרעגט די גמרא, שמעת מינה, עס האט געדרינגען פון דער משנה אז זי קען באשליסן יעצט בשעת אכילת קרבן פסח, קומט דאך אויס אז מען זאגט יש ברירה אז פון די קרבן פסח וואס די פרוי אז די קרבן פסח וועלכע זי האט בדעה בשעת די שחיטה און זריקה צו ווערן דערויף געציילט, כאטש בשעת די שחיטה און זריקה האט זי באמת נישט געוואוסט פון וועלכע זי גייט נעמען. ענטפערט די גמרא לעולם זאגט מען טאקע נישט יש ברירה נאר מאי רוצה, ווייסט וואס מיינט די ווען זי זאגט זי וויל, וואס הייסט קרבן פסח זי וויל? זי וויל ווייסט ווען זי וויל בשעת שחיטה, ווען די קרבן פסח האט מען געהאלטן פרעגט בשעת שחיטה, דעמאלטס האט זי געזאגט ביי וועם זי וויל. זאגט די גמרא אלא מני איך וועל פרעגן א קשיא, שטייט אשה רגל ראשון א פרוי די ערשטע יאר נאך די חתונה, ס'איז ערשטע פסח, אוכלת משל אביה, זאל אויב זי האט נישט געזאגט פון וועם זי עסט, עסט זי די קרבן פסח פון איר טאטן. מכאן ואילך, פון דא ווייטער רוצה אוכלת משל אביה, רוצה משל בעלה, אויב זי וויל קען זי יוצא זיין מיט די טאטע, און זי וויל קען זי יוצא מיט די מאן. זעט מען דאך דא אז ס'איז, זעט מען דאך אז מ'זאגט יא יש ברירה, מ'קען קלויבן. ענטפערט די גמרא לא קשיא, כאן ברדיפה לילך, זי האט זייער ליב צו גיין אסאך מאל צו איר טאטע צו דערציילן ווי חשוב זי איז ביי איר שווער אין הויז. פארשטייסט? זי קומט אן, טאטי, אייביג געהאלטן אז איך דאס, דו ווייסט ווי מיין שווער respect מיך, איך וויל קומען פארציילן דארטן. יא, דעמאלטס זאגט מען אז די ערשטע יום טוב פסח גייט זי זיכער עסן צו איר טאטע, אין די שפעטערע יארן איז א ספק ווי זי וועט באשליסן צו עסן פאר קרבן פסח. כאן, אין די משנה רעדט זיך בשאינה רדיפה, זי גייט נישט כסדר צו איר פאטער, דעמאלטס אין ערשטן פסח נאך איר חתונה א ספק ווי זי וועט וועלן עסן פאר קרבן פסח, אבער די שפעטערע יארן זיכער אז וויבאלד זי האט זייער ליב די הויז פון איר מאן, וועט זי זיכער עסן פאר קרבן פסח פון איר מאן, וכתיב וואס שטייט אין פסוק אין שיר השירים, אז הייני בעיניו, דעמאלטס בין איך געווען אין זיינע אויגן כמוצאת שלום, אזוי ווי איינער וואס טרעפט פרידן, און דער מאן פילט זיך מיט איר פרידן, ס'איז דא שלום בית. ואמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט, ככלה שנמצא שלימה בבית חמיה, אזוי ווי א שניר וואס געפינט אויס אז מען איז צופרידן, מען האט, די טאטע האט אייביג complainט אויף איר, און זי ווערט געוואר אז זי איז א משלמת, ווייסט זי, ביים שווער אין שטוב, די שוויגער זאגט אייביג, אזא שניר האב איך שוין, אזא שניר צו האבן, דאס איז perfect, און זי גייט, wow, דא respect מען מיך, דא האלט מען מיך זייער שטארק. ורדיפה לילך, און זי האט ליב צו גיין להגיד שבחה בבית אביה, זי לויפט צו איר טאטן און זאגט, דו ווייסט, פארוואס קענסטו מיך נישט זען אזוי ווי מיין שוויגער זעט מיך, מיין שווער זעט מיך, זיי קוקן מיך אן ווי א משלמת. סאו וויבאלד מ'האט שוין גערעדט וועגן א דרשה פון רבי יוחנן אויף א פסוק, ברענגט שוין די גמרא נאך דרשות פון רבי יוחנן אויף certain פסוקים. כתיב שטייט אין פסוק, והיה ביום ההוא, און ס'איז געווען אין יענעם טאג נאום השם זאגט דער אייבערשטער תקראי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי. ס'וועט קומען דער טאג וואס דער אייבערשטער, דו וועסט מיך רופן מיין מאן, נישט בעלי, ביידע מיינע מענער, וואס איז די חילוק צווישן אישי און בעלי? אמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געזאגט אזוי, די חילוק צווישן די צוויי נעמען איז ככלה בבית חמיה ולא ככלה בבית אביה, אז לעתיד לבוא, לעתיד לבוא, וועט די אידן פילן ביים אייבערשטן אזוי ווי א כלה פילט זיך ווען זי איז שוין ביי איר שווער אין הויז, און נישט ווי ווען זי איז נאך אין א כלה ביי איר פאטער אין הויז, וואס דארטן טשעפעט מען איר נאך, ביי איר שווער אין הויז, דארט באקומט זי די רעספעקט און די כבוד. שטייט אין פסוק אין שיר השירים, אחות לנו קטנה ושדיים אין לה, א קליינע שוועסטער וואס איז נאכנישט ערוואקסן, זי איז נאכנישט גענוג mature אז זי קען זייגן אנדערע, וואס מיינט, וואס הייסט שדיים, מיינט צו זאגן אז א מענטש האט א כח, א פרוי איז ממש א געבענטשטע זאך אז זי קען. געבן life פאר אנדערע, זי קען sustain ען און שפייזן אנדערע just by being, וויבאלד זי איז אן adult פרוי קען זי דאס טון, זי האט א מורא'דיגע כח. א מיידל וואס איז נאך א קליינע מיידל האט נאכנישט די כח. so דאס מיינט שדיים מיינט צו זאגן א זאך וואס קען געבן לעבן פאר א אנדערע זאך. אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט, זו עילם. דאס איז די שטאט עילם, די פלאץ עילם, דארטן איז דניאל געווען געוואוינט. דניאל איז געווען א צדיק, א נביא, אלעס, און ער האט געלערנט א גאנצן צייט, אייביג געלערנט, אבער ער האט נישט מלמד געוועזן, ער האט נאר געלערנט און געלערנט און געלערנט. שזכתה ללמוד, ער האט זוכה געווען צו לערנען אזויפיל תורה, אבער ולא זכתה ללמד, אבער זי האט נישט זוכה געווען צו לערנען אנדערע. דאס איז אזוי ווי א בתולה, א מיידל וואס האט וואס האט נישט די power פון געבן פאר אנדערע. so דניאל האט נישט געגעבן פאר אנדערע, ווערט עס אנגערופן שדים אין לה. אני חומה, שטייט אין פסוק דארטן, אני חומה ושדי כמגדלות. אה, אבער אין בבל, אין בבל איז געווען עזרא הסופר. עזרא הסופר איז געווען די opposite. ער האט געלערנט תורה און ער איז געווען די גאנצע צייט busy צו teach ן אנדערע, צו לערנען אנדערע, ללמד, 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 ללמד. דאס מיינט צו זאגן אז ער האט געהאט פונקט פארקערט, ער האט געהאט אני חומה, איך בין א חומה, ושדי און כמגדלות. איך האב אזוי ווי antennas, antennas האט א כח אז ס'געט ארויס waves פאר אנדערע זאלן אויך קענען אויסהערן וואס גייט פאר דא. ס'איז די waves, די כוואליעס איבעראל וואס גייט ארום, דאס מיינט צו זאגן, איך קען sustain ען אז פון מיין ווערטער קומט ארויס, זאלן נאך טויזנטער אנדערע קענען צוהערן. אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט, אני חומה, מיינט מען די תורה, דאס איז מיין תורה, איך האב חומה, איך האב תורה, אבער ושדי, כמגדלות אלו תלמידי חכמים, דאס זענען תלמידי חכמים וואס זיי לערנען אויס אנדערע אויך. ורבא אמר רבא זאגט, אני חומה מיינט צו זאגן, זו כנסת ישראל, ושדי כמגדלות, אלו בתי כנסיות, בתי מדרשות, אלע מוסדות! אלע מוסדות ווי מען קען לערנען ווייטער און ס'לערנט אויס אנדערע די יוגנט אז מ'זאל לערנען ווייטער תורה. אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, דער רב זוטרא בן טוביה זאגט נאך פון רב, מאי דכתיב דאס שטייט אין פסוק, אשר בנינו כנטעים מגודלים בנעוריהם בנותינו כזוויות מחוטבות תבנית היכל, גייט ער אויסטייטשן דא, פשוט פשט מיינט צו זאגן אזוי, אונזערע זין זענען אזוי ווי יונגע plants, פלאנצונגען, זיי זענען שיין געוואקסן אין זייער יוגנט, אונזערע טעכטער זענען אזוי ווי corners, ווינקלען, וואס זענען פון אויסגעהאקטע שטיינער, וואס זיי ווערן געמויערט אין א פאלאץ. לערנען מיר, אשר בנינו כנטעים מיינט מען צו זאגן אלו בחורי ישראל שלא טעמו טעם חטא, יונגע בחורים'לעך וואס זענען נאך innocent, זיי האבן נאך נישט טועם געווען קיין טעם חטא, זיי זענען נאך נישט איינגעבראכן. בנותינו כזוויות מיינט צו זאגן אלו בתולות ישראל שעודות פתחיהן לבעליהן, דאס איז די אידישע טעכטער וואס זיי האלטן זיך ריין און הייליג פאר זייערע מענער. און זיי זענען נישט קיין פריצות'דיגע און זיי flirt ן ארום מיט יעדן איינעם, זיי זענען אפגעהיטן, זיי ווייסן זיי זענען נאר פאר זייער מאן. נאך א פשט איז אז אז זיי זענען אפילו זיי האבן שוין חתונה געהאט זענען זיי respect ן זיי די process, אפילו ווען די צייט ווען מ'קען נישט זיין צוזאמען, אפילו זיי האבן א מורא'דיגע גליסטענישן צו יא זיין צוזאמען, וועלן זיי respect ן דאס און זיי וועלן געבן די רעספעקט פאר די מאן אויכעט צו קענען זיין שטארק אז זיי זאלן זיך קענען האלטן דאן ביז ווילאנג די צייט קומט אן. וכן הוא אומר, צו respect די process basically. וכן הוא אומר, און און נאך א ראיה אזוי ווי עס מיינט די אידישע טעכטער וואס עס שטייט אין פסוק אין זכריה, ומלאו כמזרק, זיי וועלן זיך אנפילן אזוי ווי אזוי ווי בעקן פון בלוט, כזוויות מזבח, אזוי ווי מען געשפריצט אויף די ווינקלען פונעם מזבח דארטן. זעה איך כזוויות, לערנט מען דארט אויך בנותינו כזוויות. אנגעפילט מיט גליסטעניש ווארטן זיי מיט געדולד אויף זייערע מענער. איבעית אימא מהכא. דא נאך א ראיה פון דא וואס די פסוק זאגט מזויני מלאים מפיקים מזן אל זן, אונזערע ווינקלעך מזויני, אונזערע corners, אונזערע ווינקלעך, מלאים מפיקים, זענען פון אונזערע שטובער זענען פול מיט תבואה, מזן אל זן, פון תבואה גענוג פון יאר צו יאר, און פארדעם שטייט אויך מחוטבות תבנית היכל. פון אויסגעהאקטע שטיינער וואס זיי ווערן געמויערט אין א פאלאץ, שטייט אויך די ווארט מזויני און אויך מלאים, לאמר אלו ואלו, ממעלה עליהם הכתוב כאילו נבנה היכל ביניהם, אזוי ווי דער בית המקדש וואלט געווארן געבויט אין זייער צייט. זאגט דער זוהר הקדוש, דער זוהר הקדוש יעצט גייט מען רעדן נישט די הפטורה פון די וואך, נאר יעצט גייט מען רעדן וועגן גלות השכינה. מורא'דיג. מען רעדט פון פרשת ויגש יעצט. זוהר הקדוש חלק א', פרשת ויגש, דף רי עמוד א'. ער גייט רעדן פון דעם וואס הייסט צער השכינה, און וואס מיינט צו זאגן מיטצופילן מיט די צער השכינה, און מען זאל זוכה זיין דורך דעם אז טאמער מען פילט די טעם, אז איינער פילט די pain פון איינעם, פילט ער נאכדעם די joy פון אים אויכעט. ווען איינער זעט אז איינער איז דורכגעגאנגען א שווערע זאך, פארלוירן א מאן אדער א ווייב, ס'איז אזוי painful. ווען מ'הערט יענער געווארן א חתן אדער כלה, פרייט מען זיך אזוי שטארק. ווען איינער וואס האט נישט מיטגעהאלטן די pain דעמאלטס, הערט געווארן א חתן, אה מזל טוב. okay, כ'הער, ס'איז א חלק פון די נייעס. איינער וואס האט מיטגעהאלטן די pain, ווי מער האט מיטגעהאלטן די pain דעמאלטס. אלץ מער די שמחה איז ווען ער הערט עס. על אחת כמה וכמה ווען מען הערט וואס מיינט דאס גלות השכינה. אונז זאגן אייביג די ווארט גלות השכינה, וואס הייסט גלות השכינה? so אונז ווייסט מען אייביג אז ס'איז דא קודשא בריך הוא און שכינתא. קודשא בריך הוא איז אז דער אייבערשטער וואס איז אייביג אויף, אייביג נתגלה אויבן אין הימל, אין הימל איז ער אויבן נתגלה. דארטן אין הימל איז אייביג דא א גילוי שכינה, די גילוי איז אויף פון די קודשא בריך הוא. שכינה איז אויף די וועלט דא, געוואלט נעשה דירה, געוואלט מאכן א דירה דא בתחתונים, און אונז זעמער די וואס ברענגען ארויס די שכינה, דורך דעם וואס אונז טוען מיר מצוות, מאכט מען אונז ווייזן אז די שכינה רוהט דא, די אייבערשטער רוהט דא. וואס געשענט אבער ווען אונז, דאס איז אלעס כל זמן ווען אונז האבן בית המקדש, און עס איז דא אזא beautiful זאך, ישראל במעמדם, כהנים בדוכנם, לוויים בשירם, מען זעט די השראת השכינה, און דאס איז א מורא'דיג, די גאנצע וועלט זעט ווי די שכינה רוהט אין בית המקדש אין ארץ ישראל. וואס געשען ווען מען פארטרייבט אונז אוועק פון דארטן, קוקט עס אויס אזוי ווי, אזוי ווי, וואס גייט דא פאר, די אייבערשטער האט נישט געקוקט אויף אונז, וואס גייט פאר דא? כ'האב דאך געמיינט אז דא גייט מען צו אריינקוקן זען וואס איז פארגעקומען דא. רבי חייא פסק, רבי חייא האט אנגעהויבן אזוי, שטייט אין ישעיה, שמחי את ירושלים, דערפרייט זיך מיט ירושלים, וגילי בה, און דו גייסט זיך דערפרייען מיט איר אין די future, כל אוהביה, אלע אירע פריינט, שישו אתה, פרייט זיך מיט איר, משוש, כל המתאבלים עליה, אלע וואס האבן געטרויערט אויף איר. ס'זעט אויס אויף סקילה דאפלט לשון, שמחי ירושלים און ושישו אתה. זאגט ער אזוי, תא חזי קום און זע, כד אתחריב בי מקדשא, ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן וגרמו חובין, און אלע זינד האבן גורם געווען, ואתגלו ישראל מארעא, די אידן זענען געווארן פארטריבן פון לאנד, אסתלק קודשא בריך הוא לעילא לעילא, איז דער אייבערשטער ארויפגעגאנגען דארטן אויף אזא מין הויכע פלאץ, אזוי ווי עס האט אויסגעקוקט כאילו ער איז נישט דא מער, ער האט זיך באהאלטן אויף אזא מין פלאץ, אז מען האט געזען אזא מין הסתרת פנים. ולא אשגח, ס'האט אויסגעקוקט כאילו ער איז נישט משגיח על חורב בי מקדשא, ווי ער זעט בכלל נישט די חורבן בית המקדש, ועל עמיה, און אויף דעם פאלק די אתגלו וואס איז געווארן געגאנגען אין גלות. וכדין, און דעמאלט שכינתא אתגליא עמהון, ווייל די שכינה הקדושה איז אזוי ווי די מאמע פון כלל ישראל, און די מאמע ווען זי זעט אז מען פארטרייבט דאס קינד, לויפט זי מיט, אפילו נישט ביי humans, אפילו ביי א מאמע בער, א מאמע בער זעט דאס קינד אהין, וועט ער אהין גיין מיט די קינד. אדער איך האב געזען אמאל א clip פון א קאטשקעלע וואס די קינד, איין קינד איז אראפגעפאלן פון א waterfall, און זי שטייט מיט אלע קינדער דארטן, וואס טוט מען דא? זי קוקט זי זעט די קינד פליט אראפ דארטן, און וואס האט זי געטון? זי איז אראפגעפלויגן דארטן אלע קינדער מיט צוזאמען, דאס מיינט צו זאגן די שכינה גייט צוזאמען אראפ ביז צוזאם אין גלות צוזאמען מיט דעם, און ס'איז א גרויסע pain ווייל מ'זעט אז די שכינה איז אויך אין גלות, די וואס, איינער פון די צדיקים האבן געזאגט ווען ער איז געווען אין תפיסה, האט ער געוויינט זייער שטארק דארטן, איך ווייס נישט צו ס'איז געווען סקולענער רבי, צו איינער פון די ליובאוויטשער רבי'ס, האט ער געוויינט זייער שטארק, אז מילא איך בין אין תפיסה, אבער רבונו של עולם דו גייסט דאך מיט מיר אין תפיסה, וואס זוכסטו, וואס deserve סטו תפיסה? so כד נחת, נאכדעם וואס די שריפה איז שוין געווארן אויס פארברענט געווארן אין בית המקדש, דעמאלטס, כד נחת, דעמאלטס איז אראפגעקומען די שכין די קודשא בריך הוא, אשגח על ביתיה דאתוקד, ער האט זיך דעמאלטס געגעבן א קוק אום, און ער האט זיך באוויזן ווי ער קוקט אום וואס גייט פאר אויף די הויז, דאתוקד איז געווארן פארברענט, אסתכל על עמיה, און ער האט זיך געקוקט אויף זיין פאלק אויף זיינע קינדער, הא אתגלו, זיי זענען אלע פארטריבן געווארן אין גלות, שאל על מטרוניתא, האט ער זיך נאכגעפרעגט, ווי איז די queen, די הייליגע שכינה הקדושה? ווי איז נעבעך די שכינה הקדושה אנגעקומען? ואתרחת עם, זי זעט אז זי איז געווארן פארטריבן פון בית המקדש און געגאנגען אין גלות צוזאמען מיט די מיט די מיט די מיט די אידישע קינדער, כדין דעמאלטס שטייט אין פסוק דארטן, ויקרא ה' אלקים צבקות ביום ההוא, דער אייבערשטער האט אויסגערופן לבכי מיט אזא געוויין, ולמספד מיט א קלאג, ולקרחה ולחגור שק. און מ'זאל זיך אנטוהן אין שק, ממש אזא מין א צער השכינה, און פאר בני ישראל, והיא גם היא מקסיבן, אויף די שכינה שטייט אויך אלי כבתולה חגורת חק, חגורת שק, אין יואל א' שטייט דארטן אז ווי אזוי ווי א שק על בעל נעוריה, אזוי ווי א מיידל וואס האט finally געטראפן איר שידוך פון איר איר באליבטע שוין וואס איז שוין פון אלס קינדווייז אן האבן זיי געוואוסט מ'גייט ענדליך זיי גייען חתונה האבן און פארלירט דעם מאן, וואסערע א מין טרויער דאס איז, כמו דכתיב כי איננו, איז שוין נישט דא, ס'וואלט דאך געדארפט שטיין כי אינם, דאס הייסט איננו, נאר די שכינה וויינט אז דער אייבערשטער געפינט זיך נישט דא, בגין דאסתלק מנה, ס'איז דאך, ס'קוקט אויס ווי ס'איז אוועקגעגאנגען פון דא. ואשתכח, אזוי שטייט, ווי שטייט כי אינני? שטייט דארט אין ירמיה, רחל מבכה על בניה, רחל איז מרומז אויף די שכינה, רחל מבכה על בניה, די שכינה וויינט אויף אירע קינדער, כי אינני, ווייל די, כאילו די אייבערשטער געפינט זיך נישט דא, כביכול, ס'קוקט אויס אזוי, ואשתכח פרידה, און ס'טרעפט זיך דעמאלטס כאילו ס'איז דא א פירוד, ס'איז אפגעטיילט, רבונו של עולם, מיט די אידישע קינדער, ווי זעמער אונז דא? אונז זעמער אזוי אפגעטיילט. ואפילו שמיא וארעא, אפילו די הימל און די ערד, כולהו מתאבלי, אלע האבן זיך געטרויערט, דכתיב וואס שטייט, אלבש שמים קדרות, די הימל האט זיך אנגעטון מיט א שווארצקייט, ושק אשים כסותם, און מיט א זאק האט מען זיך ארויפגעלייגט אלס קליידער, מלאכי עילאי, די אויבערשטע מלאכים, כולהו אתאבלי עליה, אלע האבן געטרויערט אויפן חורבן בית המקדש. און אויף די גלות השכינה האבן מיר געזען וואס גייט פאר אין רמי אין א גלות וואס וועט אריינגיין דא, דכתיב וואס שטייט הן אראלם די מלאכים צעקו שרייען חוצה אינדרויסן דארטן פון חוץ לארץ מלאכי שלום מר יבכון אפילו די מלאכים וואס זענען געשטעלט געווארן זיי זענען ממונה אויף שלום זיי זענען peaceful מלאכים זיי האבן זיך צעוויינט און זיי האבן געוויינט מיט אזא ביטערקייט. שמשא וסיהרא, די הימל און די לבנה אתאבלו האבן געוויינט, וחשכו נהוריהון, און זייער ליכטיגקייט איז פארפינצערט געווארן. דכתיב שטייט חשך השמש בצאתו, ס'איז געווארן טונקל די זון ביים ארויסגיין, וירח לא הגיע אורו שטייט ווייטער דארטן, און די און די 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 לבנה וואס געווענליך באקומט די ליכטיגקייט פון די זון האט אויך נישט געקענט באקומען די ליכטיגקייט. וכולא עילאה ותתאה, פון אויבן פון אונטן אלע האבן בכו אלע האבן געוויינט אויף דעם ואתאבלו און זיי האבן געטרויערט, מאי טעמא, פארוואס האבן זיי אזוי געטרויערט, בגין דשלטא עלה סטרא אחרא, ווייל ס'האט אויסגעקוקט ווי די סטרא אחרא איז שולט אויף די שכינה הקדושה, דשלטא על ארעא קדישא, ווייל די סטרא אחרא האט שולט געווען און איינגענומען די הייליג לאנד, די הייליג לאנד וואס די אייבערשטער האט אונז צוגעזאגט אז דאס גייט זיין אונזערס, לך אתן את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש, דאס הייליגע לעכטיגע לאנד איז איבערגעגעבן געווארן צו א פרעמדע, צו סטרא אחרא, און זיי געוועלטיגן דערויף, און אזוי ווייט אז זיי האבן אונז צוקוקן ווי פרעמדע, און אונז כאילו אונז זעמער די וואס זיי occupy ען און נעמען אוועק פון זיי כאילו, ובגין כך כיוון דמלכי קדישא, אזוי ווי די הייליגע קעניגן, די שכינה הקדושה, מלכות שמים אתכפיא, איז די מלכות שמים אונטערטעניגט זיך אין מלכות חיובא און די סטרא אחרא איז גברות ווערט שטערקער, דעמאלטס אית ליה לכל בר נש לאתאבולי עמה, אז מען זעט אזא מין זאך דארף יעדער מענטש טרויערן מיט דעם, וואס הייסט מען זעט באמת שכינתא בגלותא, מען זעט וויאזוי די הייליג לאנד איז אונטער פרעמד און מען קוקט אפילו היינטיגע צייטן, מען קוקט אויף די מקום המקדש זעט מען דארטן א mosque פון אראבערס, זיי אויפן די הייליג פלאץ די מקום קודש קדשים ווי א כהן גדול האט נישט געטארט אריינגיין נאר אין יום כיפור, עס דרייען זיך ארום יעצט דארטן אלע אכבאר'ס מיט זאכן, און דאס איז אזא מין טרויער, וואס מיינט צו זאגן אז דאס דאס איז די reality, די reality איז מען קוקט אהין זעט מען די צער השכינה, און מען דארף, וועגן דעם די הלכה איז אז מען זעט די מקום המקדש דארף מען צורייסן קריעה, ווייל מען זעט די reality וואס גייט פאר דא, דאס קאפי און מען דארף זיך אראפבייגן מיט דעם, בגין דחד איז דקפה ועלמא אתחדי, פארוואס ווען ער האט זיך אויפהייבן, ווען ער האט זיך אויפהייבן ווען און די וועלט וועט זיך דערפרייען, און ס'וועט קומען די גאולה, מען וועט finally זען די דריטע בית המקדש קומט אראפ, און מ'וועט זען ווי די אידן גייען אויסגעלייזט ווערן פון גלות, און מען גייט אהיים צוריק, און די גאנצע וועלט וועט דאס זען, און ס'איז די אלע וואס האבן געטרויערט די גאנצע צייט, די אלע וואס האבן מיטגעהאלטן וואס מיינט די עכטע טרויער, און די גלות השכינה, יתחדו איהו בהדה, וועלן זיך אלע מיטפרייען, זיי וועלן פארשטיין וואס די פרייד איז. אלע אנדערע וועלן וויסן וואס פרייסט זיך אזוי? זיי זאגן אהא, דו האסט געטרויערט? האסט נישט געטרויערט, אבער פארשטייסט נישט וואס איך פריי מיך מיט. דו וועסט וויסן וואס איך האב געטון יעדן תשעה באב, איך זיצן אויפן floor מיט אין קעמפ מיט זעגעלעך ארום מיך, און איך האב געטרויערט איכה אין איין האלבע bulb וואס געארבעט דארטן, און איך האב נישט געגעסן, פאר אלע מיינע יארן האב איך נישט געגעסן שבעה עשר בתמוז און עשרה בטבת און תשעה באב, און איך האב נישט געהערט קיין music אין די ניין נאר איך האב געמוזט הערן ספירה music, דו ווייסט מיין טרויערן. ווייסט מיין טרויערן. so יתחדו איהו וועט מען זיך מיטפרייען דעמאלטס אויך בהדה, דכתיב עס שטייט שישו אתה, פריי זיך מיט מיט איר משוש כל המתאבלים עליה, אלע וואס האבן מתאבל געווען ווילאנג מען איז געווען אין גלות, וועלן זיך יעצט פרייען א ריכטיגע שמחה. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה פרק י א, כשם שמותר להם למכור בית הכנסת, אזוי ווי ס'איז מ'מעג פארקויפן א שול, כך נותן את במתנה, מעג מען עס אויך אוועקגעבן במתנה, שאילו לא היתה להם לציבור הנאה, מתנה זו לא נתנוה, אויב די מענטשן פון דארף וואלטן נישט געהאט קיין הנאה פון די מענטש. וואלטן זיי אים נישט געגעבן די שול, און אוודאי האבן זיי פון דעם מענטש הנאה געהאט אזויפיל וויפיל די שול איז ווערט, אבל לא משכירין אותו, אבער מען טאר נישט פארדינגען די שול, מען זאל זיך באנוצן דארט מיט וואכעדיגע נישט הייליגע זאכן, ולא ממשכנין אותו, מען טאר נישט געבן די שול פאר א משכון. וכן כשסותרין בתי כנסת לבנותן, ווען מען צעווארפט די שול, מען זאל בויען א נייע שול, מותרין למכור, ולהחליף וועגן פארקויפן אדער טוישן ולתת במתנה, און געבן מתנה הלבנים די ציגל והעצים די העלצער והעפר בהן און די זייער שטויב, די ערד, דארטן. אבל להלוותן, אבער צו אוועק אוועק בארגן צו איינעם, אסור. שאין קדושה עולה בהן, ווייל די הייליגקייט גייט נישט אוועק פון די שול, אלא בדמים, אויסער עס ווערט געטוישט אויף געלט, או בהנאה שבכדמים אדער אזוי ווי הנאה וואס איז ווערט ווי געלט. רחובה של עיר, די מארק פלאץ פון שטאט, אף על פי שהעם מתפללין בו בתענית ובמעמדות, אפילו מען דאווענט פון מאל צו מאל אויף די פלאץ וואו ס'איז א תענית אדער במעמדות, מפני שהקיבוץ רב, ואין בתי כנסת מכילות, ווייל ס'איז דא א גרויסע עולם מען קען נישט קיין צייט אינעווייניג, קיין פלאץ אינעווייניג דאווענט מען אינדרויסן, אבער אין בו קדושה, פון דעסטוועגן די פלאץ האט נישט קיין הייליגקייט מפני שהיא עראי, ס'איז נאר א עראי ולא נקבע לתפילה ס'איז נישט געווארן קיין קביעות דארט פאר תפילה, וכן בתים, און די זעלבע זאך אויף שטיבער וחצרות און הויפן, שהעם מתקבצים בהם לתפילה, די פאלק דארטן זאמלט זיך איין פאר תפילה, אין בהם קדושה האט נישט קיין קדושה, מפני שלא קבעו אותם לתפילה בלבד, ווייל מ'האט זיך נישט באשטימט די שטיבער און די הויפן אז זיי זאלן זיין נאר צום דאווענען אליינס, אזוי ווי מ'האט באשטימט א שול וואס איז געהייליגט נאר צום דאווענען, אלא עראי מתפללים בהם, נאר פאר א צייטווייליגע צייט דאווענט מען אין זיי, כאדם שמתפלל בתוך ביתו, אזוי ווי א מענטש וואס דאווענט ביי זיך אין שטוב, וואס hopefully דאס איז אויך נאר א עראי. טאמער עס ווערט א קבע, קען עס ווערט ווי עפעס א הייליגקייט, איך ווייס נישט. זאגט דער מוסר, די הייליגע ספר חסידים סימן קמ ב, אם אתה מתווכח עם חכם, אויב האסטו א וויכוח מיט א חכם אין לערנען אדער אין חכמה, אל יהיה לך לצער אם נצחך, דארפסט נישט האבן קיין צער אויב ער האט דיך באזיגט און האט אויפגעוויזן אז ער איז גערעכט, כי ממנו תלמד ותוסיף חכמה. In other words, לאז דיין ego גיין אביסל, האסט דיך געלערנט א נייע זאך יעצט, איי ער האט דיך געוואנען, ער האט דיך אויפגעוויזן אז ער איז געווען גערעכט, וואס איז געשען יעצט? האסט דיך יעצט צוגעלייגט צו דיין חכמה נאך knowledge, ביסט געוואר געווארן נאך זאכן, so פיל נישט די צוקלאפט מיט דעם, פארקערט, פיל wow איך האב באקומען נאך א knowledge, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט דאס, פששש אינטערעסאנט, אינטערעסאנט, וויל נישט באליידיגט, האסט מיך באזיגט, פונקט פארקערט, זאג אים שכוח, אם תנצח אותו, מה תרוויח, אויב וועסטו אים וועלן באזיגן, וועסט ווייזן אז ביסט גערעכט, וואס וועסטו פארדינען? וועסט בלייבן די זעלבע חכם ווי דו ביסט געווען פריער, דו ווילסט דאך ווערן נאך א קלוגערער, ווילסט ווערן א קלוגערער דארפסטו דאך קענען לערנען אויך, דאס איז די גרעסטע דאס, אבל אם נצחך, אבער אויב דער חכם האט דיך באזיגט, און האט דיך געוויזן אז ביז יעצט האסטו געהאט א טעות, איז אזוי ווי ער זאגט, בזה הרווחת אשר ידעת אתה, מיט דעם האסטו מרוויח געווען, האסט האסט שוין פארדינט, אז דו ווייסט יעצט מה שלא ידעת קודם לכן, יעצט ווייסטו עפעס וואס האסט נישט געוואוסט ביז יעצט. אין גוזרין שני חרמות ביום אחד, די בית דין זאל נישט אריינלייגן אין חרם צוויי מאל אין זעלבן טאג, סיי אויף א מענטש און סיי סיי אויף איין מענטש און סיי דאס איז אויף צוויי באזונדערע מענטשן, אזוי ווי מען געפינט ביי די אייבערשטער האט אויך נישט אזוי געטון, שנאמר לא אוסיף לקלל עוד לא אוסיף עוד להכות, כ'האב איינמאל געשאלטן און איך וועל שוין מער נישט שעלטן, כ'האב איינמאל געשלאגן וועל איך שוין מער נישט שלאגן, וכתיב בתרי עשר בספר מלאכי, כי אני ה' לא שניתי, איך האב נישט געדאפלט צוויי מאל, וסמיך ליה, און נאכדעם שטייט, במארה אתם נארים, מיט א שעלטונג זענט איר געשאלטן, און פון דער נאנטקייט פון די פסוקים לערנט מען אז לא שניתי מיינט צו זאגן אז דער אייבערשטער שעלט נישט צוויי מאל. און די מיינונג דערפון איז א חרם, במארה בגימטריא, חרם, די ווארט במארה באטרעפט 248 אזוי ווי די ווארט חרם, זאגט מען די אייבערשטער לייגט נישט צוויי מאל אין חרם, כתיב, לא תקום פעמים צרה איין צרה וועט נישט זיין צוויי מאל, ואין גוזרין חרם אלא ביום, מען טאר נישט אריינלייגן מענטשן אין חרם ביינאכט נאר בייטאג, שנאמר ויקלל את יומו, איוב האט פארשאלטן זיין טאג, און נאכדעם שטייט אין פסוק ארור היום, זעט מען אז עס מוז זיין בייטאג און נישט ביינאכט. שוין, so מיר גייען מיט יעצט געבן פולע נאך א שיעור back to back, אבער יעצט לאמיר קודם ענדיגן דעם היינטיגן טאג, און מ'וועט שוין see you tomorrow. ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.